santiagueros, compatriotas de toda Cuba, al fin hemos llegado a Santiago. Duro y largo ha sido el camino, pero hemos llegado. Ese es el Fidel invicto que nos convoca con su ejemplo y con la demostración de que sí se pudo, sí se puede y sí se podrá. Que demostró que sí se pudo, sí se puede y sí se podrá superar cualquier obstáculo, amenaza o turbulencia en nuestro firme empeño de construir el socialismo en Cuba, o lo que es lo mismo, garantizar la independencia. ¡De frente! ¡Mar! Compañeros no están ni olvidados ni muertos, viven hoy más que nunca. ¡Firmes! ¡Muerto! ¡Mar! Compañeros no están ni olvidados ni muertos, viven hoy más que nunca. ¡Firmes! ¡Presenten armas! ¡Descansen! ¡Armas! ¡En su lugar! ¡Descansen!
Compañero General de Ejército Raúl Castro Ruz, familiares de los combatientes del Segundo Frente Oriental Fran País, cuyos restos descansarán desde hoy en este sitio histórico. Compañeras y compañeros, una vez más, el eterno compromiso de los caídos nos reúne al pie de la montaña de Mícara para depositar en este mausoleo que atesora los restos de tantas compañeras y compañeros valiosos, los de otros 104 integrantes del Segundo Frente Oriental Fran País, caídos durante la Guerra de Liberación o fallecidos después del triunfo. Esta solemne ceremonia se realiza la desaparición física del líder histórico de la Revolución Cubana, nuestro comandante en jefe Fidel Castro Ruz. Damos inicio a la ceremonia de inhumación de los restos de los combatientes del Segundo Frente Oriental Fran País, caídos durante la Guerra de Liberación o fallecidos después del triunfo de la Revolución. Comandante del Ejército Rebelde, Belarmino Castilla Más. Comandante del Ejército Rebelde, General de Brigada Demetrio Montseny Villa. Comandante del Ejército Rebelde, Comandante Jorge Orozmán Felguera Riverín. Teniente del Ejército Rebelde, General de División Carlos Fernández Condín. Teniente del Ejército Rebelde, General de Brigada Carlos Francisco Rodes Moros. Comandante del Ejército Rebelde, Coronel Augusto Ricardo Martínez Sánchez. Capitán del Ejército Rebelde, Coronel Hermes Cartero Martí. Capitán del Ejército Rebelde, Coronel Vicente Pereira Cardoso. Capitán del Ejército Rebelde, Coronel Luis Argelio González Pantoja. Capitán del Ejército Rebelde, Coronel Orestes del Río Herrera. Capitán del Ejército Rebelde, Coronel Ernesto Castilla Palenzuela. Capitán del Ejército Rebelde, Coronel Isidro Fernández Sánchez. Primer Teniente del Ejército Rebelde, Coronel Conrado Jerez Meriño. Primer Teniente del Ejército Rebelde, Coronel Raúl Florencio Barrera González. Teniente del Ejército Rebelde, Teniente Coronel José Francisco Armiñán Pelegrín. Capitán del Ejército Rebelde, Mayor Miguel Alejandro Ramírez. Capitán del Ejército Rebelde, Primer Capitán René Juan León Forquemí. Capitán del Ejército Rebelde, Capitán Hilario Enrique Peña Lara. Capitán del Ejército Rebelde, Capitán Luis Herrera Tito. Primer Teniente del Ejército Rebelde, Teniente Coronel Marcelino Sánchez Díaz. Teniente del Ejército Rebelde, Teniente Coronel Florentino Calzadilla Sánchez. Primer Teniente del Ejército Rebelde, Mayor Pedro Díaz Ferrer. Primer Teniente del Ejército Rebelde, Capitán Miguel Ángel Rigual Rodríguez. Primer Teniente del Ejército Rebelde, Capitán Reinaldo García Pereira. Teniente del Ejército Rebelde, Capitán Gerardo Reyes Alarcón. Teniente del Ejército Rebelde, Capitán Manuel Morales Rondón. Teniente del Ejército Rebelde, Capitán Juan Bautista Pérez Bárzaga. Combatiente del Ejército Rebelde, Capitán Juan Luis Rodríguez Infante. Combatiente del Ejército Rebelde, Capitán Jorge Risquet Valdés Saldaña. Teniente del Ejército Rebelde, Teniente Argelio Campos Cabrera. Combatiente del Ejército Rebelde, Teniente Rafael Plutín Suárez. Combatiente del Ejército Rebelde, José Graciano Ramírez Cruz.
combatiente del Ejército Rebelde, Elia Rosa Rodiles Planas. Combatiente del Ejército Rebelde, Antonia Rodiles Planas. Combatiente del Ejército Rebelde, Noemí de la Caridad González Rodiles Planas. Primer Teniente del Ejército Rebelde, General de Brigada, Ramón Valle Lazo. Primer Teniente del Ejército Rebelde, General de Brigada Ángel Mariano Mártir Carrión. Teniente del Ejército Rebelde, General de Brigada Amels Escalante Colás. Subteniente del Ejército Rebelde, General de Brigada Roberto Milián Vega. Subteniente del Ejército Rebelde, General de Brigada Jorge Suárez Lorenzo. Combatiente del Ejército Rebelde, General de Brigada Irving Ruiz Brito. Capitán del Ejército Rebelde, General de Brigada César Jesús Lara Rosselló. Capitán del Ejército Rebelde, Coronel Carlos Antonio Laite Laera. Capitán del Ejército Rebelde, Coronel Melquiades González López. Teniente del Ejército Rebelde, Coronel Manuel Herrera Tito. Teniente del Ejército Rebelde, Coronel Evelio Hernández Delgado. Teniente del Ejército Rebelde, Coronel Osmay Ferrera Galano. Primer Teniente del Ejército Rebelde, Coronel Félix Fonseca Guerra. Primer Teniente del Ejército Rebelde, Coronel José Quintín Sandino Rodríguez. Teniente del Ejército Rebelde, Coronel Andrés Rosendo Ojeda. Teniente del Ejército Rebelde, Coronel Raúl Daniel Rodríguez Aguirre Zabal. Teniente del Ejército Rebelde, Coronel Gilberto Iván González Pérez. Teniente del Ejército Rebelde, Coronel Serafín Fernández Rodríguez. Teniente del Ejército Rebelde, Coronel Ernesto Darias Peña. Teniente del Ejército Rebelde, Coronel Rolando Menéndez Tomasevich. Teniente del Ejército Rebelde, Coronel Guillermo Gutiérrez Murray. Primer Teniente del Ejército Rebelde, Teniente Coronel Manuel Hernández Contreras. Primer Teniente del Ejército Rebelde, Coronel Manuel de Jesús Medina Bosch. Primer Teniente del Ejército Rebelde, Teniente Coronel Juan Raúl Gobea Sayez. Primer Teniente del Ejército Rebelde, Teniente Coronel Dante Nicolás Pérez Vicente. Primer Teniente del Ejército Rebelde, Teniente Coronel Osvaldo Norman. Primer Teniente del Ejército Rebelde, Teniente Coronel Jorge Rubén Castilla Garriga. Capitán del Ejército Rebelde, Teniente Coronel Alfredo Artemio Reyes Trejo. Primer Teniente del Ejército Rebelde, Teniente Coronel Guillermo Ramos Rodríguez. Primer Teniente del Ejército Rebelde, Teniente Coronel Juan Rodríguez Pérez. Teniente del Ejército Rebelde, Teniente Coronel Arquímedes Rojas Pérez. Teniente del Ejército Rebelde, Teniente Coronel Ricardo René Tamayo Freeman. Capitán del Ejército Rebelde, Capitán Jorge Mayora Rodríguez. Capitán del Ejército Rebelde, Capitán Rafael Ernesto Bornot Castillo. Capitán del Ejército Rebelde, Capitán Hugo Valentín Castañeda Pompa. Capitán del Ejército Rebelde, Primer Capitán Raúl Camacho Espinosa. Capitán del Ejército Rebelde, Capitán Luis Lara Espinosa. Primer Teniente del Ejército Rebelde, Capitán Esmérido Cardona Moracén. Primer Teniente del Ejército Rebelde, Capitán Celso Sevilla Rodríguez. Teniente del Ejército Rebelde, Mayor Vivencio Mejías Duanes. Teniente del Ejército Rebelde, Capitán Moisés Calzada Viltres. Teniente del Ejército Rebelde, Capitán Mariano Rojas Ayarde. Teniente del Ejército Rebelde, Capitán Pedro Isel Vázquez Turró. Primer Teniente del Ejército Rebelde, Primer Teniente Isaías Tamayo Díaz. Primer Teniente del Ejército Rebelde, Primer Teniente Filiberto Torres Acosta. Primer
Primer teniente del Ejército Rebelde, primer teniente Julio Alcolea Montoya. Primer teniente del Ejército Rebelde, primer teniente Mario Couso Ballester. Primer teniente del Ejército Rebelde, primer teniente Orlando Wilson Montero Núñez. Primer teniente del Ejército Rebelde, primer teniente Eladio Esmérido Rivera Rúa. Primer teniente del Ejército Rebelde, primer teniente Carlos Manuel Reyes Trejo. Teniente del Ejército Rebelde, primer teniente Andrés Terrero Salvat. Teniente del Ejército Rebelde, primer teniente Raúl Rodríguez Bravo. Teniente del Ejército Rebelde, primer teniente Antonio Luis Godofey Paneque. Teniente del Ejército Rebelde, teniente Mario Ravelo Martínez. Teniente del Ejército Rebelde, teniente coronel José Fernando Ravelo Renedo. Teniente del Ejército Rebelde, teniente Juan Levis Reyes Rodríguez. Teniente del Ejército Rebelde, teniente Proadio Díaz Ramos. Teniente del Ejército Rebelde, teniente Enrique Barnett Frometa. Teniente del Ejército Rebelde, teniente Eduardo Ruiz Magariño. Teniente del Ejército Rebelde, teniente César Armando Gil de las Casas. Subteniente del Ejército Rebelde, teniente José Gutiérrez Muñiz. Subteniente del Ejército Rebelde, capitán Rafael Felipe Parúas Tol. Subteniente del Ejército Rebelde, subteniente José Cristóbal Morales Roque. Combatientes del Segundo Frente Oriental Fran País, caídos durante la Guerra de Liberación Nacional. Capitán del Ejército Rebelde, capitán Raúl Bodio Saborit. Combatiente del Ejército Rebelde, José Ramón Quintana Rancaño. Combatiente del Ejército Rebelde, Ramón Góngora Rodríguez. Combatiente del Ejército Rebelde, Roger Iván Infante Fernández. Combatiente del Ejército Rebelde, Indalecio Montejo Gómez. Cabo del Ejército Rebelde, Emma Rosa Chuy Arnau. ¡Presenten armas! En honor y homenaje póstumo a los combatientes del Segundo Frente Oriental, Fran País, caídos en combate o fallecidos después del triunfo de la Revolución. Corneta, toque silencio, pelotón, tres selvas. Descansen.